Èra un vailet qu'èra a una bòria, e i aviá una filha en aquela bòria que èra un pauc, eh? Alavetz, un jorn, aquela filha de Cosquià l'anava i ajudar al vailet. E alavetz un matin se levèt pas la filha. Alavetz sa maire i ditz, son paire i ditz: «Vai véser qué fa.» S'amiralhava dins la cramba, s'amiralhava dins la cramba tota nuda. I ditz: «Qué fas aquí?» «Me vas pas veire, mamà, çò qu'ai aquí», i ditz. «Ò», i ditz, «es pas res aquí çò qu'as, es un mèrle.» «Ah bon?» E alavetz pardí: «Se te cal levar», i ditz, «que le Piril te demòra per anar trabalhar.» E alavetz se n'anèron amb el Piril, se levèt. E alavetz pel camin, i ditz a Piril qu'aviá un mèrle. Alavetz pensa-te, le Piril i ditz: «Mès que ieu n'ai un tanben.» E alavetz i ditz: «Te me'l caldrà far véser per véser cossí es.» E alavetz pardí, le Piril i fa véser le mèrle. I ditz: «I estàs de cunèl», non, i ditz, «a qu'un còl long a le teu, e qu'un parelh d'alas qui penjon.» E alavetz, e ben, el i ditz: «Te me cal far véser le teu.» Alavetz pardí, i fa véser le seu, i ditz: «I estàs le teu, qu'un cunèl entraucat qu'a, e qu'un parelh de mostachos.» «Lei farem batre», i ditz. E alavetz pardí un jorn lei fasquèron batre, lei mèrles. E ara la dròlla, sa maire èra en colèra. E fosquèt plan contenta quand agèron fait batre lei mèrles. Que les agèron fait batre, partisquèt contenta, e va véser, mamà, les ai fait batre, e èra plan contenta, e alavetz, sai pas cossí se passèt aquò, puèi. Mès le dal Piril, çò ditz, le mèrle a pas tengut le còp, le meu qu'a tengut le còp. I ditz, parce que le dal Piril, le pauràs, a fòrça, còp de còls aicí, còp de còls alà. Lei cervèlas i an esclatat. E fa que, çò ditz, a pas tengut le còp, mès le meu a tengut le còp, çò ditz. E a l'epòca se racontava d'istoèras en patoès.